Иннокентий Васильевич Кузьмин бэс ыйын 24 күнүгэр 1913 сыллаахха Таатта улууһугар Сиэллээх нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Игидэй орто оскуолатыгар 1939 сылтан 42 сылга дылы сэриигэ барыар дылы учууталлаабыта. Ол учууталлаабыт кэмигэр оҕолор уонна биһиги нэһилиэкпит үлэһиттэрэ, учууталлар, үөрэнээччилэр бары кинини наһаа сөбүлээбиттэрэ уонна куруутун кининэн киэн туттаннар билиҥҥээҥҥэ диэри Иннокентий Васильевич биһи бэйэбит киһибит, биһи нэһилиэкпит киһитэ диэн өйдөбүллээхтэр киэн тутта кинини ааттыыллар. Тоҕо диэтэххинэ кини кылгас да буоллар сүрдээх үчүгдүк үлэлээн, аны ол үлэлээн баран фроҥҥа тиийэн баран оҕолоругар, холкуостаахтарга сүрдээх элбэх суруктары ыыталаабыт эбит. Ол суруктарыгар кини хайда үөрэнэ сылдьалларын туһунан кэпсэтэн, ыйыталаһан, кинилэргэ наар үтүө санааларын, бэйэ санаат, бэйэтин баҕа санаатын тиэрдэр эбит. Ол курдук Бойтунов Афанасий Степанович киниэхэҕэ үөрэммитэ уонна кини фроҥҥа сырыттаҕына Чурапчы педагогическай училищетыгар баран үөрэнэ сылдьан Иннокентий Васильевиһы кытта суруйсан киниэхэҕэ эмиэ киниттэн бэйэтин суругун эмиэ тутан сүрдээҕин үөрэр-көтөр эбит. Уонна Иннокентий Васильевич бу үөрэппит оҕото Бойтунов Афанасий Степанович Иосиф Виссарионович Сталин аатыттан кэлбит махтал сурукка тиксибититтэн наһаа үөрэн сурук суруйбута баар. Онно суруйбутугар мин үөрэппит оҕолорум бары фашистскай Германияны кыайар туһугар эһиги охсуһаҥҥыт, түөрдү-биэһи ылаҥҥыт кыайар туһугар бэйэҕит кылааккытын киллэрдигит, онон дьэ кытаатын диэн суруйбута баар. Ону таһынан Иннокентий Васильевич фроҥҥа сырыттаҕына кини кэргэнэ Анна Степановна биһиги оскуолабытыгар 1942 сыллаахха тэриллибит интернакка кэлэн үлэлээбитэ. Ол үлэлээбитигэр ити интернакка уопсайа сэрии бүтүөр дылы Дьэ 47 сылы хабан туран барыта 64 оҕо интернакка олорон иитиллэн тахсыбыттар эбит. Бу сэрии бириэмэтигэр кинилэр повар ааны баар буолан биһи тыыннаах хаалбыппыт. Онон кини аһа үчүгэйэ минньигэс уонна хааһыта минньигэс буолан онон һин тото-хана киһи курдук сананаммыт сылдьыбыппыт диэн суруйаллар эбит ахтыыларыгар. Уопсайа бу повар аана туһунан Илья Константинович Аргунов, Анастасия Гаврильевна Аргунова, Никифоров Тит Львович, онтон даҕаны атыттар суруйбут ахтыылара уопсайа сүүрбэччэ ахтыы баар. Кинилэр наһаа үчүгдүк ханаан тураннар кинини ахталлар. Онтон Иннокентий Васильевич буоллаҕына бэйэтэ сэриигэ сэриилэһэр бириэмэтигэр кини Сталинградтан ону ордук Курскай тоҕойго кыргыһан үс орденынан наҕараадаламмыта, Кыһыл Сулус орденынан уонна Аҕа дойду сэриитин иккис манныгы степеннээх орденнарынан наҕараадаланан түөһэ килэйэн-халайан дойдутугар төннөн эргиллэн кэлбитэ. Ол кэлбитэ биһи нэһилиэкпит дьоно кинини кытта эмиэ сибээстэһэ олорбуттара. Сэрииттэн кэлэн баран Иннокентий Васильевич таах олорботоҕо, кини төһө даҕаны улахан бааһырыылааҕын иһин бииргэ үлэлии-хамсыы сылдьыбыта. Ол курдук быыһыгар учууталлыы-учууталлыы Сиэллээх нэһилиэгэр Победа холкуоска, Ленин холкуоска бэрэссэдээтэлинэн хас да сыл үлэлээбитэ. Онтон кэлин Таатта улууһун райпотребсоюз бэрэссэдээтэлинэн наһаа таһаарыылаахтык, үчүгэйдик үлэлии сылдьан 1966 сыллаах ыалдьан өлбүтэ. Кини туһунан ахталларыгар уонна ити суруллубут кинигэлэргэ Иннокентий Васильевич киһи быһыытынан наһаа үчүгэйэ, дьоҥҥо үтүө санаалааҕа, оҕону кытта оҕо, улахан киһини кытта үрдээх истинник кэпсэтэн, кинилэртэн убаастабыл ылан, биһи нэһилиэкпит даҕаны уосанан Таатта улууһугар биир ытыктанар, киниэхэ сүгүрүйэр киһилэринэн Иннокентий Васильевич буолар. Ол туһунан дьэ бу Дмитрий Кустуров наһаа үчүгдүк олох эриирдээх суолунан диэн Иннокентий Васильевич хайдах оҕо сааһыттан саҕалаан эрэйдээхтик туох улааппытын уонна сэриигэ сылдьыбытын туһунан сэриигэ сылдьан суруйсубут дьоннорун суруктарын туһунан суруйбута баар. Ону таһынан нуучча суруйааччыта Василий Сомов В одной цепи диэн кинигэтигэр эмиэ бу Иннокентий Васильевиһы ахтан аһарар. Дмитрий Бравин суруйбут «Саллааттар саһарбыт суруктара» диэн кинигэтигэр кини эдэр эрдэҕинэ хаартыскатын киллэрбитигэр көрдөххө, сүрдээх эрчимнээх уонна этэргэ дылаҕан дылы бэйэтин иниэр туруоруммут сыалын-соругун ситиһэргэ дьулуурдаах уонна харахтара даҕаны көрдөрөллөр сүрдээх үтүө санаалаах киһи буолара бу барыта итинтэн көстөр. Онон Иннокентий Васильевиһы биһиги нэһилиэкпит дьоно сүрдээҕин ытыктаан, убаастаан, билиҥҥэ диэри кинини ахтан, кини аймахтарын кытта билсиһэн олороллор.